Tilliniarnerit aserorterinerillu. Uuminaqaaq. Inuusuttuaqqat pinerlunniartartut Kujataani amerligaluttuinnarput. Taamaammat pitsaaliuinerunissaq anguniarlugu borgmesteri Stine Egede politimesterlu Bjørn Tegner Bay atsioqatigeeqqammerput. Pissutsillumi pinerluffigitissimasunut ilungersunarput. Suliffeqarfik nuanninngilaq taama eqqigaalluni naleqarnermi. TV-kkut nutaarsiassiinitsinni coronavirusimut killilersuutit atorunnaarsinneqarnerat aamma sammissavarput, pingasunngornermi Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Allarluinnarmilli aallarniuteqassaagut, tassami peqqinnissaqarfik qarasaasiatigut saassunneqarpoq. Tamannalu qarasaasiatigut ajornartoornermik kinguneqarluni. Tamanna peqqinnissaqarfimmi sulisunut tamanut sulinerannut ajornakusoortitsingaatsiarpoq. Så det første, det jeg tænder for, det er computeren. Peqqinnissaqarfiup qarasaasiai saassunneqarput. Så betyder det, at vi faktisk Tamanna isumaqarpoq innuttaasunik maani Nuummiittunik sullissinissatsinnut assorujussuaq killilerneqaratta. Maanimi Nuummi peqqinnissaqarfiup immikkoortuani nakorsat pisortaat qarasaasiaminut nalunaaqutaq 11-inngulerneraniit ataatsip missaata tungaanut isersinnaasimanngilaq. Beslutte, skal vi, altså de patienter, der er mødt op, skal vi rent faktisk sende dem hjem igen? Aalajangiisariaqarsimavugut nakorsiartut angerlartiinnartariaqassanerlugit, nalunnginnatsigu misissuineq ajornerusumik ingerlasinnaasoq. Nalunaarsuinerlu ajornerusumik ingerlasinnaanissaa nalunnginnatsigu. Qarasaasiamullu isersinnaasimannginnera qarasaasiatigut atortorissaarutini aallaqqaataaneerinninnerit ingerlanneqarnerinik peqquteqarpoq. Nunattalu sinnerani peqqinnissaqarfinni sulisut 1500 missaanniittut sulinerminni aamma eqqugaapput. At det hele går lidt langsommere. Suna tamaat arriinnerusumik ingerlavoq aamma akissutit assigiinngitsut piniarnerini ajornarneruvoq, soorlu tarrarsortissimanermut akissutit, aaversissimanermullu akissutit. Og blodprøvesvar. Peqqinnissaqarfimmullu qarasaasiatigut saassussineq innuttaasunit maluginiarneqarsimassasoq. Det var i dag, det store skifte skulle ske. Nakorsat pisortaat oqarpoq. At der har været ventetid, og der er også nogle Utaqqinerup sivissusimanissaa aamma peqqinnissaqarfimmut piffissamik isumaqatigiissutertik ullumut allamut nikisinneqarnerinik. Qaquguliuna peqqinnissaqarfiup nalinginnaasumik ingerlaleqqinnissaa naatsorsuutigissagipput. Vi håber. Pisup nakorsianut innuttaasunullu ilungersunartumik sunniuteqarnera ulluni ikittuinnarni pissasoq neriuutigaarput. Nuummili qarasaasianik aallaqqaataaneerinninnerit naammassimmata sulinertik nangilluarsinnaalerpaat, nittartakkamulli doktor.gl-imut saaffiginnittoqarsinnaanngikkallarpoq. Og det gør, at folk, der er vant til at bruge det for at få fornyet deres medicin, Taamaattoqarnera peqqutaalluni nittartakkamik atuisut iisartakkaminnik nutaanik inniminniiniarunik maangaqqaarlutik pappiaqqamik immersueqqaartariaqarneranik kinguneqarpoq. Altså, der er ingen tvivl om, det er en ekstremt speciel dag. Nakorsat pisortaat qarasaasiatigut saassussinermut takussutissat siulliit maajip ulluisa arfernanit takussaalereersimasut ilanngullugu oqaatigaa. Angut 19-inik ukiulik maani Sermiligaameersoq toqutsinermik kinguneqartumik nakuusersimasutut ukiuni marlunni qaammatinilu arfineq-pingasuni pineqaatissinneqarsimasunut inissiisarfimmiittussanngortinneqarpoq. Kalaallit Nunaanni Politiit tusagassiuutinut nalunaarummi taama allapput. Januaarimi ulluisa aallaqqaataani Tunumi nunaqarfimmi Sermiligaami 42-nik ukiulimmik toqutsisimasutut pasineqarluni tigusarineqarpoq. Suliaq alianartorujussuuvoq, taanna ilaqutariinni oqqannermik aallaaveqarpoq. Angutilli 19-inik ukiullip ataataminik toqutsinissaminik siunertaqarneranut misissueqqissaarnermi takussutissarsisoqanngilaq. Nakuusernerli angutip 42-nik ukiullip toquneranut toqqaannartumik pissutaavoq. Taamaammat nakuuserneq toqumik kinguneqartoq pillugu unnerluussivugut, Kalaallit Nunaanni Politiinit unnerluussisussaatitaasoq Maruta Tajafaran oqarpoq. Grønlænderne hører til verdens hurtigst voksende befolkning. 1966-ip 1970-illu akornanni kalaallinut niviarsiaqqanut arnanullu tuusintilikkaanut pinngitsaaliissummik spiralilersuineq kalaallit kalaaliunertik pissutigalugu immikkoortitaanerannut assersuutissaasoq Aalborg Universitetimi kulturimik ilinniarsinnaassusermillu ilisimatusarfimmi atorfillip Meera Skadegaardip oqaatigaa. Taannalu immikkut ilisimasalik inunnik soorlu ammip qalipaataa suiaassuseq suminngaanneernerlu tunngavigalugit assigiinngisitsisarneq pillugu ukiuni arlalinni ilisimatusarsimavoq. Taassuma kalaallit arnartaat danskit oqartussaasuinit immikkoortitaasimasut qularinngilaa. Kalaallit danskinit nalikinnerunngillat. Kalaallilli danskinit immikkoortitaasimasut uani takuneqarsinnaavoq, Meera Skadegaard KNR-imut oqarpoq. Naalakkersuisut qulaajaasoqarnissaa piumasaraat aamma inatsisilerituut spiralilersuisoqarneranut atatillugu inuit pisinnaatitaaffiinik unioqqutitsisoqarsimasoq oqaatigaat. Danskilli naalakkersuisui qulaajaasoqassanersoq suli akissuteqarfiginngilaat. Qulequtarisarput saaginnariartigu. Inuusuttuaqqat pinerlunniartartut Kujataani amerligaluttuinnarput. Tillinniarnerit pisiniarfinni allanilu igalaanik aserorterinerit takussaaleraluttuinnarlutik. Pitsaaliuinerunissaq anguniarlugu borgmesteri Stine Egede nunatsinnilu politiit qullersaat Bjørn Tegner Bay atsioqatigeeqqammerput. Suliffeqarfiit marluk tillinniarfigitittarsimasut paasisarsiorfigaagut. Qaqortumi neriniartarfik una illoqarfiup qeqqani inissisimasoq Café Inussuk siorna septembarimi ammaramili arlaleriarluni tillinniarfigineqareersimavoq. Ammarmat marloriarluta tillinniarfigitippugut imigassanik. Café Inussuup eqqaralaannguani kalaaliminerniarfik una suli amerlanerusunik unnuakkut aamma iserfigineqartarsimavoq. Upernariaa sisamaajarpoq. Uuminaqaaq. Kalaaliminerniarfimmut tillinniat tamatigut ugguuna isertarsimapput. Una igalaaq aserortarsimavara. Kanani tummaareqartarsimagami. Atortoqarsimagami haa. Kalaaliminerniarfimmi tillinniap kingulliup una imaarsimavaa. Pengeskab kalaaliminerniarfia pia. Suneqarnikuugami? Ujajaaffigitinnikugami tillinniartartuninngaanniit. Aningaasat nalingi 6000-ingajaapput. Aalisartut aningaasaataat. Makkuali tillinneqarsimanngillat. Missit, neqi, aalisakkat naamerluinnaq. Nalingi kisimi. Tillinniarfigitinneq nuannerpallaarneq ajortoq apersukkagut oqarput. Nuanniiteqaaq. Ingammik qaqortoq innuttaasut amerlarujussuanngillat taamatut iserteqartareersut marloriarlutik. Suliffeqarfik nuanninngilaq taama eqqigaasinnaleqarnermi. Aserortigineq asuli naleqartorujussuugami aserigai. Café Inussuk kalaaliminerniarfillu kisimik taamak misigisaqarneq ajorput. Kommune Kujallermimi inuusuttuaqqat tillinniartarnerat aserorterisarnerat nakuuserniartarnerallu amerlagaluttuinnartut annerusumik pinaveersimatinniarlugit suleqatigiiliortoqassasoq nunatsinni politimesterip Bjørn Bayip Kommune Kujallermilu borgmesterip Stine Egedep atsioqatigiissutigeqqammerpaat. Inuusuttuaqqat 15-iniit 17-inut ukiullit 2018-imi politiinut nalunaarutigineqarsimasut 40-nik amerlassuseqarput, siorna 67-inut qaffassimallutik. Neriuppunga unikkimaartoq siunissami taamaaseertartut inuit tillinniartartut. Pitsaasaqaaq neriunnaqaaq. Illoqarfeerannguaq taama kusanartigisoq, taama tungerminartigisumik unnuami pisoqartassanngilaq. Café Inussummili atortorissaaruteqaramik marloriarluni tillinniat kikkuunersut paasisimavaat. Iluaqutaaqqaarmat illup ilua tamaat videoliuteqalernikuugami. Taava paasisarparput kikkut taamaaseernersut. Kommune Kujallermi inuusuttuaqqat pinerlunniartarnerat pillugu qanoq iliuuseqartoqassanersoq ukiamut paasinarsissangatinneqarpoq. Utaqqeqqissinnaajunnaarpugut, massakkut sulimajunnaarusupput, taama nunatsinni portørit peqatigiiffianni siulittaasoq Ujarak Jessen Heinrich oqarpoq. Portørit akissarsiaminnik naammaginninnatik suliumajunnaarniarput, taakku akissarsiaasa 8 procentinik qaffanneqarnissaat kissaatigaat. Maani Dronning Ingridip napparsimavissuani portørit akissarsiatik naammaginngilluinnarpaat. Portørit tunngaviusumik qaammammut 19.674,73 koruuninik akissarsiaqarput. Nuummi innuttaasut amerliartornerat ilutigalugu Portørit ulapikkaluttuinnarlutillu aningaasarsiatik naammakkunnaaraluttuinnartut taakkua isumaqarput. SIK Portørit akissarsiaasa qaffanneqarnissaannut Naalakkersuisunut isumaqatiginninniartuuvoq. Kattuffimmi siulittaasoq Jess G. Berthelsen qaammatit tallimat matuma siornali ilaasortami aningaasarsiaasa qaffanneqarnissaannik Namminersorlutik Oqartussanut isumaqatiginninnialerpoq. Namminersorlutillu Oqartussat neqeroorutaagaluat naammaginagu akuersaanngilaat. Suli akissarsiat pillugit isumaqatigiittoqanngimmat portørit utaqqeqqissinnaajunnaarput. Tassa nalunaarutigaarput, tassa utaqqisinnaanerput tamaani killeqarpoq. Taava sulinermi inuussutissat kattuffiat sakkortuumik piumaffigaarput. Maannakkummi tassa suliumajunnaarniarta. Tassa naammaleqaaq utaqqeqqissinnaanngilagut. Isumaqatiginninniarnermi akissarsianut qaffaassutaasoq naammaginartoq ulluni tulliuttuni sapaatip akunnerata tullianiluunniit neqeroorutigineqanngippat SIK-p siulersuisuuneri aggersarneqassasut SIK-p siulittaasuata Jess G. Berthelsenip oqaatigaa. Tassanilu oqaluuserineqartussaq ataasiinnaassaaq tassalu suliumajunnaartoqarnissaa. Korea Avannarliup siuttua Kim Jong-un ulapileruttorpoq. 회의에서는 현 방역위기 형세를 분석하고 Tassami coronavirusi nunamut anngussimalerpoq. 우리가 이제 주민들 속에 나가서 Coronavirusimimmi toqquteqartoq siulleq Korea Avannarlermi pisortatigoortumik sapaatip akunnerata siuliani aatsaat nalunaarutigineqarpoq. Inuillu maannamut 1,7 millionit tungaanoortut aprilimiit coronavirusimik tunillatsereersimanerat ilimagineqartoq ippassaq nalunaarutigineqartoq DR allappoq. 조직적 통제와 Taamaattumik Kim Jong-un maanna nunami tamarmi sakkutuut ikiortigalugit killilersuutinik atuutsitsilerpoq. Tuniluunnersuaqarneralu nunamut matoqqalluinnartumut ajunaarnersuartut nalilerneqartoq ilisimatut arlallit naliliipput. Korea Avannarlermiummi 25 millionit missaanniittut ataasiinnarluunniit akiuussutissamik kapitinneqanngilaq. Peqqinnissaqarfillu nappaatinik tunillaassuuttunik akiuiniarsinnaanersoq Naalagaaffiit Peqatigiit oqaaseqartartuanit apeqquserneqarpoq. The DPRK has very limited healthcare. Coronap tunillassuunerani Korea Avannarlermi peqqinnissaqarfimmi akiuiniarnermut piffissaq annikitsuararsuupput. Equipment. Tassami misissuinissamut periarfissat nakorsaatit pisariaqartinneqartut atortullu amigaataaneri pissutaallutik. 제한된 조건에 맞게. Nunatsinni covid-19-imut killilersuuterpassuit ukiuni marlunni aqqusaarsimasagut ikiliartuaarlutik kiisami ullumi killilersuut kingullerpaaq atorunnaarsinneqarpoq. Nunatta avataaniit nunatsinnut tikinniarlutik covid-19-imut misissortissimanermut akiuussusertissimanermulluunniit uppernarsaateqartarneq ullumi pingasunngornermiit atuutilersumik piumasaqaataajunnaarpoq. Nunarsuarmili covid-19-ip qanoq ineriartornera suli malinnaavigineqartoq peqqissutsimut naalakkersuisoq Mimi Karlsen erseqqissaavoq. Naak nunatsinnut tikinnermi killilersuutit atuuttut atorunnaarsinneqarnissaat aalajangiunneqaraluartoq covid-19-imut atatillugu pissutsit allanngoratarsinnaammata tamatumalu kingunerisaanik killilersuutit eqquneqaqqissinnaammata erseqqissaassutigiссavara. Pissutsit qanoq inneri qanimut ataavartumillu malinnaavigeqqissaarpagut. Pineqartut tikittunut tamanut atuupput, tassalu nunatsinni najugaqartunut imaluunniit takornarianut, suliartortunut allanulluunniit nunatsinnut tikittunut. Nunatsinnut angalaniartut killilersugaajunnaarneri ilutigalugu nunatsinni covid-19-imut killilersuuteqarunnaarpoq. Coronavirus pillugu apeqqutissaqaruit Corona Hotline suli attavigineqarsinnaavoq oqarasuaat 80 11 00 aqqutigalugu. Tamakkuupput unnuk manna TV-kkut nutaarsiassaatigut, tassuugu DMI-p silassamik ilimasaarutaat saqqummiunneqassaaq, unnuullu ingerlanerani maani kanalimi inuusuttunut aallakaatitassiaq Inuusshow isiginnaarsinnaavat. Uagut aqagu unnukkiartulernerani nalunaaqutaq arfineq-marlunut toqqaannartumik nutaarsiasseeqqikkumaarpugut, unnussiorluarisi.